Muy buenas tardes, profesora. Mi nombre es Keynor Cortés y junto a mi compañero Carlos Cereceda vamos a hacer el examen de auscultación a nuestro paciente que se llama Jorge Marín. Primero que nada vamos a evaluar la que es la auscultación cardíaca, en la cual vamos a identificar distintos puntos anatómicos. Para este procedimiento vamos a necesitar un fonoendoscopio y un cronómetro que lo tengo acá en el reloj. Primero que nada quería preguntarte si estás de acuerdo a que te hagamos el examen. Sí. Ya. Ya, bueno, a continuación vamos a proceder con la auscultación cardíaca. Previo a esto, obviamente hicimos un lavado de manos respectivo. Eh, Vamos a pedirle a nuestro paciente Jorge Marín si se puede descubrir el torso para comenzar nuestro procedimiento. Por cada punto anatómico de esta auscultación vamos a demorar unos 15 segundos. Bueno, ahora vamos a hacer la frecuencia cardíaca por auscultación, la cual tiene que durar un minuto. Buenas tardes, profesora. Mi nombre es Carlos Cereceda. Hoy día voy a ser el examinador de nuestro paciente Jorge Marín, que vamos a realizar una auscultación pulmonar en diferentes puntos anatómicos para ver ciertos ruidos que podemos encontrar. Obviamente con nuestro fonoendoscopio y previamente con nuestro lavado de manos para comenzar a realizar el procedimiento. También preguntarle a nuestro paciente si está de acuerdo con el procedimiento. Sí. Entonces podemos comenzar a realizarla. Bueno, ahora comenzaremos con nuestro proceso de auscultación. Le pediremos a nuestro paciente que se quite la polera, por favor. Y comenzaremos a hacer la auscultación. Le vamos a pedir a nuestro paciente que inhale y exhale cada vez que se lo pidamos por la boca. Así que comenzaremos.
Bueno, a continuación vamos a hacer la auscultación pulmonar, pero por la parte posterior del tórax.